Сотору кэминэн ханнык баҕарар тэрилтэҕэ профессиональнай стандарт олоххо киириэҕэ. Бу туһунан Үлэ кодексыгар уларытыыны Госдума депутаттара бастакы ааҕыыга бигэргэтэн тураллар. Идэ таһымыгар ханнык ирдэбиллэр баалларын биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Анал чинчийии түмүгүн көрдөххө, Россия олохтооҕун 46 бырыһыана талан ылбыт идэтинэн үлэлээбэт. Маныаха Госдума Үлэ кодексыгар уларытыыны киллэрдэҕинэ, Идэҕэ сыһыаннаах туһааннаах халыып, атыннык эттэххэ, профессиональнай стандарт олохтонон, булгуччулаахтык ирдэниэҕэ. Үлэ кодексатын 195 ыстатыйатыгар ыйылларынан профессиональнай стандарт бу туһааннаах идэҕэ ирдэбил. Ол быһыытынан үлэһит билиитин таһыма, сатабыла, үөрүйэҕэ уонна тус идэтинэн уопута анал халыыпка сөп түбэһэр буолуохтаах. Дойду үрдүнэн быһа барыллаан аҕыс сүүсчэкэ идэ таһымын халыыба оҥоһуллуохтаах. Бүгүҥҥү 205-инчитэ чуолкайданан ырытыллан турар. Биир бастакынан анал ирдэбил педагогтарга чопчуламмыта. Онно этиллэринэн, уһуйааччыттан туох-ханнык иннинэ педагогическай үөрэх, ону тэҥэ инклюзивнай үөрэхтээһин ньыматын, иитии үлэтин, уйулҕа билимин алын таһымын баһылаабыта ирдэнэр. Россия сүбэ биэрэр регионугар пилотный бырайыак быһыытынан үлэлии олороллор. Онтон ол иһин сорох моменнарынан мөккүөрдээх да кэмнэрдээх, хаһа түгэннэрдээх. Ол иһин ити этиллибитин курдук бу профессиональный стандарт киирэрэ 2016 сылга көһөрүлүннэ диэн этэбит. Өскөтүн анал идэни баһылаабытын туоһулуур докумуона суох учууталынан, эмчитинэн эбэтэр летчигынан үлэлиир көҥүллэммэт буоллаҕына, сорох эйгэҕэ дипломунан хааччахтыыр сатамньыта суох. Холобура, чугастыы көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэни ыллахпытына, редактор бакалавр степеннээх, тустаах идэтинэн үстэн итэҕэһэ суох сыл үлэлээбит буолуохтаах диэн анал халыыпка ыйыллар. Ити эрээри айар үлэһиккэ айылҕаттан дьоҕур кырата суох суолталаах. Суруйар эйгэҕэ биир ыарахан диэн толкуйдаабыккын, бэйэҥ нөҥүө хараҥҥын һурукка тиийиэхтээххин буоллаҕа дии. Ол иһин мин санаабар ирдэбилэ тылы билиигэ туруохтаах. Ону сорохтор холобур үөрэммэтэх да буоллаллар, саха тыла олус үчүгэйдик баһылаабыт дьоннор баар буолаллар. Ол инженердэр да үөрэхтээх буоллун, математик да үөрэхтээх буоллун. Ол дьоннор син биир суруйарга маастар буолаллар. Ол гынан баран онтон биллэн турар үрдэтиниэн, үөрэтиниэн, курстарга сылдьан киниэхэ бэйэтигэр туһалаах уонна редакцияҕа. Профессиональнай стандарт 2016 сылтан сыыйа государственнай уонна муниципальнай тэрилтэлэргэ тутуһуллубутунан барыаҕа. Онтон 2020 сылтан бары салааны хабыаҕа. Сүнньүнэн итиннэ туох проблематары диэтэххинэ, били квалификационные требования льготалар, гарантиялар бааллар. Олор бу специальностька маннык диэннэр ыйылла сылдьаллар сөптө. Итиннэ холобур уларыйыы таҕыстаҕына, хоть биир эмит тыл уларыйыы таҕыстаҕына ити кинилэр льготаларга, компенсацияларга охсуон сөп. Идэҕэ сыһыаннаах анал халыып сүрүн ис хоһооно үлэ хаачыстыбатын тупсарыыга, хайа да салааҕа чахчы киэҥ билиилээх специалистар үлэлииллэрин ситиһиигэ туһуланар. Итинтэн сиэттэрэн идэлээх дьону бэлэмниир үөрэхтээһин ситимэ эмиэ саҥалыы атын таһымҥа тахсыахтаах. Екатерина Мостова, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.